Ko Phangan has been getting a lot of attention lately. Most people think of Ko Phangan as a party island, since it hosts one of Thailand's most famous events, the Full Moon Party. Others know it as an island of yogis, meditation retreats, and people seeking a slower, more mindful way of living. And recently, it's been at the center of a lot of online chatter about who's moving here, how the culture is shifting, and what the island is becoming. So I came here to explore it for myself, to see what Ko Phangan actually feels like here at the end of 2025. My name is Zach. I've been living in Thailand for about a year and a half now. I spent the first 14 months studying Thai full-time at a language school in Bangkok, and now I'm traveling around the country, exploring the different regions, searching for natural beauty, and connecting with local people by putting my Thai language skills to the test. This is the final stop of my Southern Thailand trip. After Krabi, Phuket, and Koh Samui, we end here on Ko Phangan. If you enjoy the video, please click like as it helps us out in the algorithm, and subscribe to the channel so you don't miss future videos. Okay. ชื่อโรงแรมจะขีดไว้แล้วเรื่องขีดไว้ให้ ครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่นะครับ If you guys could not tell, we are currently here in Koh Samui, and we are on our way to an island that I have never been to before, which is Ko Phangan. Manny เคยไปเกาะพังงานหรือเปล่าไม่เคยใช่ไหมก็จะเป็นเรดแฟลกนะใช่ไหมขอบคุณค่ะสวัสดีครับ2คนครับขอบคุณครับ Wow, look at this, guys. Over here, there's like some blue skies past the hills on that side. But then on this side, oh my God. You see that storm? I can see where the rain starts right there. Let's hope this trip, it's not gonna rain. Because our last two trips, our trip in Phuket, ฝนตกทุกวัน แล้วก็ที่เกาะสมุยฝนตกทุกวัน ที่พังงานจะเป็นยังไงบ้างเหมือนกันเนาะ แน่นอน ทริปนี้ไป4วันนะ น่าจะมีวันหนึ่งที่ฝนไม่ตก ยินดีต้อนรับสู่เกาะพังงานทุกคนครับขอบคุณมากครับโอเคที่พักของเรานะครับไป Gotta clean the camera yeah ทุกคนเรามาถึงแล้วผมเปียกตัวเปียกทุกอย่างเปียกกระเป๋าเปียกขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คอินนะครับชื่อแซคพูดไทยครับพูดไทยได้ครับพูดไทยได้เลยพูดไทยได้ครับเดินทางมาจากสถานที่ใดคือสมุยเหรอครับก็ได้พูดไทยชัดมากนะขอบคุณครับเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาครับสอนภาษาได้ขนาดนี้เลยเก่งนะเรียนแค่ปีเดียวจริงเหรอภาษาอังกฤษในชีวิตยังพูดไม่เก่งเหมือนเขาพูดไทยภาษาอังกฤษยังไม่ได้เก่งมากเลย So while Manny and I were planning our trip here to Ko Phangan, we were looking at all sorts of different places to stay. But two things that really caught our attention about this place is one, they have a fully plant-based cafe attached to the hotel, and two, they have all sorts of on-site wellness activities such as yoga and meditation, and I just thought that was so cool, so I reached out to Blessings for a collaboration opportunity as we explore around the beautiful island of Ko Phangan. After all, collaborations are what allow us to travel to these amazing places, explore the islands, and take videos for you guys, so I'd like to give a huge thank you to Blessings Cafe for hosting us on this trip. This hotel is primarily a hostel, so they have a male and female dormitory room with 6 bunk beds, and then they have 2 private rooms, which is what we stayed in. So for anyone that's interested in staying here on a trip to Ko Phangan, I'll leave a link to their website in the description below. Now let's move on to a quick room tour before we get to exploring the island. Here is our room. It's a very large studio room. We have a nice queen-size bed here. One of the best things about this accommodation is that right downstairs, we have a fully plant-based cafe as well, coffee, baked goods, all that type of good stuff. And we're located right in the main area of Ko Phangan, which is called Thong. Come over this way. We have some complimentary snacks, cookies, chips, and inside the minibar, check this out, guys.
All these flavors are craft soda straight from Samui. Root beer. We have strawberry melon, root beer coconut, toffee apple. น่ากินมาก น่ากินมากเนาะ กินทั้งหมดเลย ใช่ Come through this way and we have the bathroom, which is very spacious actually. Toilet here, we have a bum gun, very clean sink, and a huge bathtub and shower. So if you want to take a bath, you can. If you want to take a shower, that's good too. Normally when we go on trips, we kind of do 2 nights, maybe 3, and then we kind of move on to the next place. But we're going to be here in Ko Phangan for 3 to 4 nights. So we're going to have lots to do. We're going to explore all around the island over the next coming days. And yeah, I can't wait to show you guys. All right, you guys know the first thing you need to do when you arrive to a new island is rent a motorbike. But actually first, we'll come here because it's going to be raining and we definitely need some raincoats. And we bought the 7-Eleven ones like this before. We want one that's a little bit better quality. How much? ตอนนี้จับดู Oh yeah, that's good. perfect เอาสีเขียวมินี่เอาสีชมพูไหม โอเค โอเคครับ คุณภาพจะดีนะขอบคุณครับ สว่างจัง 2 ตัวลดได้ไหมคะเฮ้ยได้400โอเค ได้ครับ สแกนจ่ายได้ไหมครับ ครับ ตัวนี้คุณภาพดีมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นของในเซเว่นมันจะขาดง่ายมาก ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราอยากเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ได้ค่ะ ครับ เอากี่วันคะ วัน หนึ่งกับ250 บาทแต่ถ้าเอาหลาย ๆ วันน่ะก็ลดได้ค่ะ ครับ เราอยู่หลายวัน กับวันที่ 3 นะ เป็น4 วันนะคะ ครับ เป็น4 วันวันละ200 800 เป็นคันแบบไหนครับ เป็นพริก125 ตัวใหม่ โอเค ถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ย ฮะ อันนี้เป็น150เหรอครับ พริก106ไอ้ที่ ATV 160 160เอามาแล้วอันนี้วันละเท่าไหร่ครับ อันนี้จริงๆวันละ500แต่ให้วันละ400บาท ที่พังงานภูเขาไม่ค่อยสูงใช่ไหมครับ ไม่ค่อยสูงพริก125 2 คนได้ค่ะ โอเคครับ โอเคครับ ที่เขาลดให้ ใช่ ขอบคุณมากนะครับ4 วัน 800 นะ 800 บาท ว้าว สุดยอด ทุกคนต้องมาเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่นะ นี่เช็ครถถ่ายกิโลได้เลยค่ะ ครับ อันนี้น้ำมันเรามีให้น้ำมัน95นี้ทำได้ประมาณ Yeah, we'll leave a link in the description to this bike shop because they're really friendly guys. เราอยู่ทำงานกันแล้วนะคะ เกาะพังงานสวัสดีครับ เอา95เต็มทังนะครับ โอ้โหหมา อ๋อ อ้วนมากเลย โอเคทุกคนไปกินอาหารไทยกันนะครับ ไปกันเลย เรามาถึงแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ว้าว สวยไหมคะ สวยมากครับ ว้าว เนี่ยแฟนเป็นคนทำซิ่งอะไรแฟนเขาเป็นคนทำ อ๋อ ร้านสวยมากครับ ครับ เอาของรีไซเคิลมาทำ อ๋อ สุดยอด แม้เป็นไลเตอร์จริงๆมันเป็น อ๋อ ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟแช็ก ไฟแช็ก ว้าว เราเลือกร้านอาหารที่ดีมากเลยนะ ยังไม่ได้กินอาหาร แต่ว่าออกแบบมันดีมากเลย 5 โมงถึง 6 โมงแต่จริงยุงชอบกินฝรั่งมากกว่านะคะหรอคะ เหรอ โอ้โห ก็ใช่นะ เต็มขาเลย ใช่ใช่เอาขอบคุณครับ ไทยชัดจัง ขอบคุณครับ ผมอยู่ไทยมา1 ปีแล้วครับ1 ปีครึ่ง ปีพูดได้ชัดขนาดนี้เลยเหรอคะ อยู่ ปีมันไม่นานนะ น้องสอนเหรอ หรือว่าเขาเรียน ก็เขาเรียนโรงเรียนภาษาค่ะ ครับ ที่กรุงเทพ แต่ก็ได้คุยกันทุกวันก็เลย ใช่เขาพูดไทยชัดนะ ฝึกพูดทุกวันครับ เอาอะไรดีคะ ไม่นี่สั่งก่อนนะ ไม่นี่เอาอะไรนะ วันนี้เอาข้าวผัดต้มยำค่ะ เผ็ดไหมคะ เผ็ดได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตำแตงมีปลาร้าวีแกนไหมอ่ะ มี อ๋อเลย จริงเหรอครับโอ้ เอาตำแตงปลาร้าวีแกนค่ะ ได้ค่ะเผ็ดนะคะ เผ็ดนี่ปกติกี่เม็ด ไม่เป็ดพี่เผ็ดสไตล์ไทยปะล่ะ พี่ก็ไม่ต้องเผ็ดมากเผ็ดกลางแล้วกัน ค่ะประมาณ3 เม็ด4 เม็ดประมา เผ็ ณ ดกลาง นั้น เผ็ดกลาง เอาข้าวมันไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ แล้ว เผ็ด ก็ เหมือนกัน เผ็ดเหมือนกันครับ แล้วก็เอาอันนี้ครับ อันนี้จามู ค่ะ ครับผ แล้ว ม ก็น้ำมะพร้าวค่ะแค่นี้ค่ะ ระวังยุงนะคะ ครับผม ตัวนี้มันแบบกำลังหิว อ๋อ ใช่ค่ะ หิวชั่วโมงนึง ครับ ตำแตงค่ะ โอ้
ขอบคุณมากครั เผ็ด บ กลางนะไม่เผ็ดมาก ว้าว ว้าว ทำไมทำหน้าแบบนั้นเผ็ดเหรอ ไม่ปลาร้าจะกินไหมไหวช่วงนี้ โอ้อร่อยมาก สุดยอด อร่อยเนาะ แต่ค่อนข้างแตกต่างจากตำแตงในกรุงเทพที่มินนี่กินนะ เพราะว่าปกติถ้าเป็นตำแตงปลาร้าเขาจะไม่ใส่ถั่ว แต่อันนี้ใส่ถั่ว แต่ว่าแตงกวาหวานมาก รู้เลยว่าแบบโตมาอย่างดี ขอบคุณครับ อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ จามู ภาษาไทยผมไม่รู้ครับนี่ อ๋อ จามูน่าจะเป็นภาษาอังกฤษครับ อ๋อโอเคครับ เป็น จามู ชื่อเมนู อ๋อโอเค so this is จามูเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพทุกคน inside it has tamarind ginger turmeric lime coconut nectar and black pepper ขอบคุณครับข้าวมันไก่นะครับโอเคทุกคนลองกินข้าวมันไก่เจ อันนี้คือมันมีขิงใช่ไหมซอสมันมีขิง Oh my god อร่อยมากรสชาติดีมากเลยอันนี้ข้าวผัดต้มยำใช่ไหมว้าว เป็นยังไงบ้าง อร่อยเหรอ ข้าวผัดต้มยำทุกคนต้มยำมาแล้ว โอ้โห ลองน้ำมะพร้าวยัง อ๋อยังไม่ได้ลองเลย โอ้มันใหญ่มาก ทุกคนจริงๆ ตอนเราขี่มอเตอร์ไซค์มา เรารู้สึกว่าเกาะพังงานมีต้นมะพร้าวเยอะมากเลย โอ้โห ขนาดนี้เนี่ยเถอะ ขนาดนี้เหรอ เออ โอ้เบ๊ะ Oh my god Are you kidding มัน มันครีมมี่ ใช่มัน creamy มันก็ต้มยำผสม อร่อย ต้มข่า ถ้ากินกับข้าวน่าจะอร่อยกว่า กินกับข้าวสิ This was the most perfect way to end day number 1 in Ko Phangan. Not only did we eat some of the most delicious Thai food that I've ever had, but the skies started to clear up as well, which was a sign of the days to come. Okay guys, good morning here from Blessings Cafe and Homestay. Let's go inside and we'll order some coffee, some breakfast, and some food. Good morning to Manny as well. Good morning Thanks for holding the camera there. Sawadee khap. Good morning. สั่งอาหารครับ โอเค พูดไทยได้ใช่ไหมครับ ได้ค่ะโอเค ไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่คนไทยหรอครับ มาจากไหน อ๋อพม่าโอเค Okay, well, let's speak English then. Okay. It's okay, yeah, I can speak Thai, English, Burmese, yeah. 3 languages is so impressive. เอาอะไรนะ Macchiato, espresso macchiato, and then hot latte, and then for food we'll do the breakfast set, and then croissant. Okay, thank you so much. Thank you. โอเคทุกคนจะลองกินดูลาเต้ร้อนนะครับโอ้หอมกาแฟอร่อยมากทุกคนมันมีคุกกี้ด้วยนะ Have you ever seen like the coffee flavor wheel before? No, yeah, I know you have. What? Remember when we went to Samui Yeah. last year with my parents, and there was that coffee shop that we went to every day right next to the Airbnb that we rented with the cats. Oh yeah. In there on the wall they had that flavor wheel of coffee. It looked like a rainbow. yeah, yeah. This one, it falls in like the nutty spectrum. It's really good. Ooh. Wow. On new croissant. So this is a espresso shot with coconut milk and croissant. Tofu scramble, some whole wheat bread, some grains bread, a nice fresh looking salad, sauerkraut. Let's try the tofu scramble first. So this is tofu egg scramble. Oh, it's more like egg salad, tofu egg salad, not scramble. It's cold. It's good. Oh, so sweet. Yeah, I don't know why like the taste of coconut here is so different from Bangkok. มันหวานมากและที่สำคัญอ่ะได้น้ำเยอะมาก
Okay, ทุกคน look at the weather. Well, it's perfect because we got some beautiful nature here to check out. So the first stop is going to be heading over to one of the most famous islands and beaches, which is Ko Phangan, the horse island. So without further ado, let's go.โอเคทุกคนเรามาถึงแล้วอันนี้คือเกาะม้านะครับโอ้โหดูดิบินโดรนตรงนี้จะสวยมากโอ้โหไอบอกแล้วสวยมากเนาะทุกคนดูดิโอ้โห So that right over there is Ko Phangan, and this is the beach right here. There's just a path of sand that connects it. That is one of the coolest things I've ever seen, honestly. That is awesome. Guys, at first I thought this was a dog here. They want me pet. Hello? ไข่เหมือนแซ่บเลย พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ทำอะไรกินข้าวเหรอ มาจากไหนเนี่ย อ๋อ พี่ไอ้ทำไมมาพังกันไม่บอกเลยล่ะเรากินอะไรยังไม่แบ่งเลยนะ เฮ้ยอะไรวะเกาะม้าทุกคนสวยมากโอ้โห I've been to a lot of beaches across southern Thailand over the past few months, and Ko Phangan is definitely up there with the best of them. But as beautiful as it was, I couldn't help but notice that there were almost no Thai people around. I'm pretty sure Manny was the only Thai person on the entire beach. And I get it. Sunbathing isn't exactly a very popular Thai thing to do, but this was the first time that I had actually felt some of the things that I'd been hearing about the island online. A beautiful piece of paradise, but one that didn't really feel like Thailand. From here, we took about a 30-minute drive to one of the island's most stunning viewpoints. Deer? Are they deer? Deer. They have deer here? โอเคทุกคนจากเกาะม้าเรามาถึงที่นี่นะครับ อันนี้จะเป็น viewpoint นะครับ แต่ว่าเราต้องขึ้นภูเขาเดินประมาณ15 นาที แล้วก็จะถึงแล้วNo. Yeah, this looks pretty difficult. There's some people up there climbing right now. But there's ropes to hold on, so it shouldn't be too bad. We're gonna definitely have to. ก็เห็นปีพี่ดีกันนะ เดี๋ยวหนูไปตายขนาดเลยแล้วเพิ่งไปว่ายน้ำเสร็จอย่างนี้ ไม่เป็นไร อุ้ยหัวใจฉันมาก อยู่นี่เหรอครับอยู่พังงาน ไม่ค่ะอยู่สุราษฎร์ อ๋ออยู่สุราษฎร์อยู่เป็นคนสุราษฎร์นะ ใช่ ตัวอยู่กรุงเทพ พูดตายไม่ได้ แจ็คจะวางไว้ตรงนี้ ไม่มีอะไรเหรอตรงนู้นไม่มีอะไรเลยค่ะโอเคนี่ไม่ได้ถอดรองเท้าเหรอโอ้โหโอเคอันนี้ด้วยนะโอ้โหสวยมาก
ใครช่วยไหมโอเคครับทุกคนดู ทุกคนสวยมากคุ้มค่าแน่นอน Well, guys, we may have found the perfect place to end the day because look at this. We're on the eastern side of Ko Phangan, and the reason we're here is because the hike that we just did, we drove here about 5 minutes from that hike, and it's probably more popular here during the sunrise as well because this is the east side. Sun rises in the east, of course, and sets in the west. So people that want to watch the sunset are probably on the other side of the island. But this is a good place to slow down and wind down our day here in Ko Phangan. There's maybe a total of 10 people on this entire beach. Got a local Thai kid swimming in the water, a couple kids playing down there, a few foreigner couples walking along the beach, and that's it. Just the sound of waves and a beautiful beach to ourselves. Day 3 in Ko Phangan started as equally as relaxing as day 2 ended, as we decided to join a beautifully taught morning yoga class at Blessings Cafe, a perfect way to start the day before getting out to explore more of the island. มีความสุขมีความสุขใช่ไหม Alright guys, today is day 3 here in Ko Phangan, and we've just come across the street from our resort and we found this food market. It's literally called Ko Phangan Food Court, but they also have some nice clothes here. And I was looking at these nice green Nike shorts. ขอโทษนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ208 okay. สีชมพูน่ารัก I just like that they have the pockets. Does this one have the back pocket or no? ซื้อ2ตัวลดได้ไหมคะ500 2ตัวโอเคครับรับสแกนไหมครับครับ So these are kind of like running shorts, but to be honest guys, like I wear running shorts all the time anyway because they're just comfy, and I like shorts that have zippers so that your phone never falls out. You don't have to worry about it. If you guys saw my vlog when I left to apply for my new visa in Vietnam, I bought a ton of these types of shorts in Vietnam, so we're gonna buy some more here. 2ตัวครับครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับอยาก เท่าไหร่2ตัว 2ตัว500จากปกติเท่าไหร่ ปกติ560ตรงนี้มีรถผลไม้นะครับมีผลไม้เยอะมากเลยจะมาซื้อสวัสดีครับถ่ายวิดีโอได้ไหมครับโอเคโอ้มีผลไม้เยอะมากเลยครับเอาชมพู่นะครับชมพู่แล้วก็อะไรอีกอันนี้เป็นฝรั่งแบบไหนครับฝรั่งแช่บวยใช่ไหมครับอ๋อเอาฝรั่งแช่บวยด้วยนะครับ
อันนี้จะหวานใช่ไหมครับ ใช่เป็นมะม่วงแช่ตัว อ่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 60 บาท 60โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับโอเคลองกินชมพูเย็นสดชื่นสุดยอดขอบคุณครับโอเคลองกินฝรั่งแช่ป่วยนะครับหวานมากโอ้โหสุดยอดสุดยอดผลไม้ที่นี่ที่เกาะพังงานสดสุกมากอร่อย Alright guys we've got some new clothes we got some fresh fruit let's go on an adventure across เกาะพังงาน ไปกันเลยทุกคน After a relaxing start to the morning with some yoga and local shopping, it was time to explore more of the island. The first destination was an area of the island called Sadet, home to a national park, waterfalls, and beaches. ทุกคนเราเพิ่งถึงน้ำตกชื่ออะไรนะอะไร ทานเสด็จปะ ทันเสด็จใช่ไหมแล้วก็เราเจอเพื่อนใหม่ฮัลโหลชื่ออะไรจ๊ะจับได้ไหม จับได้ ฮัลโหลไม่มีอาหารไม่มีเรากำลังจะเข้าป่านะครับใส่ยากันยุงจะดีนะโอ้โหเข้ารู้ว่าเมนี่มีข้าวนะ ไปกินข้าวราดเดี๋ยวให้กินมีไก่ปะ ไปน้ำตกกันไหมมาตามเราไปน้ำตกเลย We kind of drove the same way as we came yesterday but there's this one roundabout where yesterday we went straight to get to that viewpoint that we went to yesterday evening whereas this time we took the second exit and turned right to get to this waterfall and there's apparently some hidden beaches over on this part of the island as well that we're going to check out after this so let's see what this waterfall is all about guys เป็นทัวร์ไกด์เหรอAlright guys, we have made it to the waterfall. This is where we came in up here. Up here there's like a small swimming area, but the water, I don't know, doesn't look like the best to swim in. We're gonna go a little bit further down. I'll show you in a second. There's kind of like a drop off on the waterfall right here. Yeah, here, look, it gets pretty intense. See? Wow. Look at that down there, that looks sick. But you have to make sure you come further down a little bit because up top it wasn't that impressive but look at right over here this is beautiful. Oh, I feel so bad guys, the dog couldn't make it across on this rock so he's just over here. Manny brought some scrambled eggs that she bought at one of the shops. Not for me, she was gonna eat it here and the dog really wants some but I don't think he can make it over. So what I did was I went back around this way and I showed him the path down and then up and then he made it. Good boy. Good boy. ชื่ออะไรจ๊ะ He's not even interested in us. That's the funny part is he's just interested in the food. Woohoo! น่ารักโอ้ดีโอ้ดีมองกล้องหมาyeah เย็นมากโอ้มันลื่นEasy. Good job. Be careful. Chaiมือนะใช้มือ Yeah, like that. Okay, good job. แฟนดีมากเลยนะเก่งนะเก่งมากทุกคนอีกครั้งแล้วที่แซคพาเมนี่มาเสี่ยงชีวิตนะคะคุณพ่อถ้าเมนี่เป็นอะไรไปนะเก็บเงินพี่แซคได้เลยนะ
How about that for an adventure, guys? That was super fun. Just make sure you guys don't stay up at the top, come down a little bit further, because this is where all the good stuff is right here. In addition to a few amazing waterfalls, this area of the island called Sadet is also home to a few really quiet, stunning beaches. But during our quick 5-minute ride there, we ran into a slight issue. A police checkpoint blocking the road to the beach. The police told us that it was closed for the entire month of November, but it wasn't really a problem because I already had a place in mind that I wanted to go to instead. Remember the beautiful beach we could see from the viewpoint last night? That's where we were heading next.โอเคทุกคนหลังจากเดินป่าประมาณ25 นาทีเรามาถึงแล้ว So this is the beach that we saw from the viewpoint yesterday over the other side of the rock. It's called Bottle Beach and look at this. Oh my god. It's super quiet. They have a restaurant, they got some music playing, and we have a view like this. Wow, let's go find a place to sit. I get it, guys, I get it. The natural beauty, the beaches, the waterfalls, the viewpoints of Ko Phangan are just insane. They're really insane, guys. All right, guys, let's see what this ocean water is all about. น้ำใสมากทุกคน Oh, it gets really deep right away. Oh, it gets deep fast, guys. It gets deep fast. Oh. น้ำใส This is awesome. It's like really good for swimming. Oh, look, from here, we can see the rock, the viewpoint from last night. We couldn't see from over there because the tree was in the way, but there it is. Wow. After spending 3 days here, I totally understand why people fall in love with this island. It's incredibly beautiful, the beaches, the jungle, the atmosphere, all of it. But I was honestly surprised by the ratio of foreigners to local Thai people. As a foreigner myself, I don't think it's my place to give a heavy opinion on this topic, but I do want to encourage all foreigners in Thailand to show the utmost respect to Thai people at all times. We are the guests in their country, so if you really want to stay here in the long run, try to integrate, connect, and be a part of the local community. A huge thank you to Blessings Cafe for hosting us on this trip to Ko Phangan, and of course, thank you all for watching. ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคน ไปค่ะ